ukiut 70 rangiummata kuutip israelikkut nunaminnut utersinnaangortippai yuutit ikittuinnaat uterput yuutilli tamarmiksuli allamiunit naalakkersorneqarput ukiut 500 rangiummata yuuserfi maarialu kungitaavut kinguaarisaik katinnialerput aaparilersinnagilli maaria anersaap illarnartu pissaaneraatigut naartulerpu ingilillu yuuserfi sinnattuku qarfigaa yuusef maariamun katinnissannut nangaassangilatit anersaakut illarnartukut naartummat meaqkuutiperneraa Jeesusimi katseruq isumaqarpoq annaasisoq innuttani ajortaannit annaatissammagit Isaia poqaasi imaattu tassuuna eqquuput takuat niviarsiaq ernertaassaaq atsissavaalu Immanuel imaappoq kuuti ilagaarput inunni kistisoqarmat Yuusef Maarialu piilliimimuqarput tassani erneqqaava Jeesusi inungorpoq allakkat malissuit piilliimimi inungorpoq kungillu taavip kinguaraa eqqaaniipput savanik paarsisut unnuami pigaartut ingilip saqqummerfigai kuutillu naalannassusiataqqaammerfigai ersilerpullu oqarpoq tipaattunnartumik tusarlissavassi ullumi annaassoq erniuoq tassa Kristusi naalagaq meeqaq alliartorpoq kuutillu saammaannerata najorpaa peorpoq nuannaarutaavorlu kuutimut inunnullu